Kito keno jauh daripado pegange, nah, Allah Subhanahu Wa Taala itu berbentuk ataupun seperti makhluk. Ya, insya-Allah pado male ni sedikit permulae sebelum sayo, nah, sebelum masuk isi pegange tajsim, terlebih dahulu bagi kito bersamo, kito mari apo? Mari kena mulo-mulonyo, mula seolah kato akidoh pegange Tuhe seperti makhluk ni mula di mano. Ha, deh, kito ni. Ha, baik, belum tu sayo lupo taaruf diri, iaitu sayo sendiri namo Ahmad Haji Abdul Rahman. Nah, iaitu duk di Kampung Kanga. Tugah iaitu di Syekh Daud bersamo Doktor Ahmad Qasim. Jadi, alhamdulillah. Jadi kito selaku ni di ujung kurun 15 ni. Nah, makno kato sebelum doh kito ni, makno ulamo doh mati beribu-ribu dan tinggal-tinggal ketinggale, makno sako-sako mereko. Jadi kito lah yang duk sambung sekali lah ni. Mako mengikut kalu kecek bab akidoh kok tak ado doh akidoh hok suci, hok bersih sungguhnyo, iaitulah akidoh Ahli Sunnah wal Jamaah ataupun dipanggil neh golonge Asy'ariyah dan jugo Al-Maturidiyah. Wak apo buleh kato gitu? Kerano duo-duo golonge besar ni, dio pege seolah dio aja kito, kito selaku ni ore belake doh ni. Jadi pege seperti mano salafus soleh, iaitulah pege Tuhe tok supo langsung denge makhluk. Tok supo sikit apok denge makhluk. Ha, deh, jadi bezo jauh Khalik denge makhluk. Ha, deh, dio aja kito wi kena sungguh mano Khalik, mano makhluk. Mako jale ning ni tak dok doh jale lain. Neh, jale ni Asy'ariyah dan Maturidiyah. Iaitulah dio guno gapo? Guno caro nok wi sapa situ denge kito ngaji sifat 20. Ha, neh, kito ngaji sifat 20 yang duk ado sekare lah ni. Kemudie, dale celoh-celoh tu yo ado. Ha, yo ado panggil apo? Ado virus, ado penyakit. Yo panggil penyakit tajsim. Pege Tuhe berbentuk ataupun pege Tuhe supo nge makhluk. Jadi kito tanyonyo ni, pege lagu ni mula di mano? Di mano mula? Adokoh deh kito kato maso sahabat berlaku ke bilo? Kalu kito baco kitab sejaroh, deh, ore mulo-mulo bowok akidoh Tuhe berupo, berbentuk, neh, iaitulah keno kepado Abdullah ibnu Saba. Abdullah Saba ni bilo, di maso mano? Maso Sayyidina Ali karramallahu wajhah jadi khalifah. Ha, makno kato dale hijrah 40 lah, apo? Hijrah 40. Ha, lebih kure, tok sapa 40 lagi, makno 30 lebih. Oleh kerano Sayyidina Ali mati tahun 40 Hijrah. Nah, jadi di maso tu, maso sahabat berlaku doh. Jadi Abdullah bin Saba gapo penyampaian dio? Dio kato Sayyidina Ali ialah Tuhan. Dio, makno kato dio pege Sayyidina Ali tu sebagai Tuhan. Ha, deh. Sapa ke ore maso tu hambak dio. Hambak dio tubik, apobilo Sayyidina Ali mati, kelik semulo, dio kato Sayyidina Ali tak dok dibunuh li, tak dok keno bunuh li. Neh. Makno kato Allah Taala wak rupo ore supo Sayyidina Ali, lepah tu dibunuh. Neh, mako ni meseko kato Sayyidina Ali. Hakikat sebenar Sayyidina Ali, Allah Taala akan naik langit. Ha, seperti mano Nabi Isa naik langit. Ha, itu mulo-mulo. Mako daripado situlah jadi besar-besar, lepah pado tu ia tumbuh pulo, iaitu seore Syiah jugo, iaitu Hisham. Neh, Hisham bin Hakam. Bowok alire Tuhe berbentuk, ado tubuh, ado tepak, ado jihok. Dio ni, tok ingat sayo, mati pado tahun 190 Hijriah, makno kurun keduo. Mari pado tu seore, jadi tak dok hangat lagi. Seore pengasas sungguh lah, ore bowok jadi cukup satu bade besar, iaitulah Muhammad ibnu Kiram Sijistani atau dikenalkan pengasas Karramiyah. Ha, deh. Jadi Karramiyah ni lah terkenal di kalange sejaroh Isle, ore bowok pege Tuhe berjihok, bertempak, berbentuk. Dio ni mati pado tahun 255. Daripado dio tu lah, pado maso dio tu mati, Abu Hasan Ali tak wanok lagi. Abu Hasan Ali wanok lebih kure 200, 270. Jadi dio ni, yo habih alire dio ngan dio maso tu Mu'tazilah. Jadi kalu kito wak kaji, mujassimah ataupun ore pege Tuhe berbentuk tubuh ni, dio habih hujoh dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah ni yo guno akal. Yo guno akal. Karramiyah ni yo pege Tuhe zohir betul-betul. Jadi pengikut dio tu habih tu dengan Mu'tazilah. Makno kato caro kito melipik situnyo, caro nok wi habihnyo mujassimah ni, neh, keno guno akal. Neh, keno guno akal. Buke makno kito buke ambik Mu'tazilah, makno keno guno akal. Tok leh guno ayat Quran. Oleh kerano Mu'tazilah ni guno akal, tapi tu apabilo Muhammad Ibn Qir Sijistani tu mati, tak ado. Habih. Jadi Mu'tazilah turun maso tu. Lepah tu timbul milo pulo, yo heret tu. Ibnu Qirah tu seolah tadi kamuh doh, kamuh hancur, tak ado doh. Neh, tahun 255. Ore bokeh nek mulanyo iaitulah Ahmad Ibnu Abdul Halim Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Mati pado tahun 728. Kito kato kenge tu lebih kure, oh, lamo neh. 255 dengan 728 ni lamo tu. 400 tahun lebih tak pai mato. Deh. Jadi hidup semula pulo pege Tuhe bertempat, berjihad. Neh. Tapi tak apo, Ibnu Taimiyah ni, nemo tak kecek buke dio, kerano yo mati yo taubat. Dio kato Ibnu taubat ni, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Neh, Ibnu Hajar Al-Asqalani dale kitab Ad-Durrul Kaminah, neh, fi A'yan Qarnis Saminah. Neh, yo sebut Ibnu Taimiyah ni taubat. Tak apolah bagi ore hok kato Ibnu Hajar kato ni, ala kulli hal ado tertulih dale kitab Ibnu Hajar kato Ibnu Taimiyah kato yo ni Asy'ari. Dio ni Asy'ari. Dio mati, dio taubat. Tapi itulah ulamo belake dio, dio tak ado kecek hak keburuke diri Ibnu Taimiyah. Cumo nemo kecek tentang pikire dio hok ado dale kitab-kitab tu. Deh. Jadi Ibnu Taimiyah lah bawa mula, tapi tak apo, yo dio taubat. Lepah tu mati Ibnu Taimiyah, habih cerito tu. Hok hidup semula pulo, deh, ngajar rekah ni. Hidup semula pulo mari Muhammad bin Abdul Wahhab. Mari duk bokeh mula pulo. Neh, bokeh masalah pegenge Tuhe bertempat, berjihad. Mari mula pulo, mari tu. Jadi mula situlah jadi duk hangat duk gapo. Neh, mula dio. Jadi dio ni buleh hangat kerano politik mari Hijaz maso tu, rajo pun gitu. Jadi dio ni buleh sebar, buleh ghagoh, buleh apo kerano yo rajo. Rajo As-Saud tu. Jadi menyebabkan hing mula situlah heret sapa ke ado atah dunio sekare ni. Deh. Tapi tukar lah. Jadi pegenge tu asal dio Karramiyah kalu kecek mulo doh. Ore besarnyo. Tu heret mari Ibnu Taimiyah. Heret mari Mak Abdul Wahab. Tu. Jadi setengah-setengah gitu. Nah, jadi kecek mulo tak ado apo? Tak ado jadi tali hubung sat maso ke maso, jadi putuh, putuh, putuh. Deh. Apabilo lagu tu, jadi pegenge tu, pegenge lagu tu, adokoh kito kato pegenge salafus soleh? Neh, jawab dio buke. Buke. Oleh kerano salaf buke lagu tu. Kalu kito tengok pulo sebeloh lagi, kito tengok Abu Hanifah, dale kitab dio Wasiyah, kitab dio Fiqh Akbar, tak ado ajar lagu tu. Neh, mari turun pulo kito Imam At-Tahawi, Abu Hasan Asy'ari sendiri. Neh, semuo mereko ni apo ni salafus soleh semua apo? Pegenge Tuhe tidok bertempat, tidok berjihad, tidok semuo segalo-galo bendo sifat-sifat ngan makhluk. Deh. Jadi di hari ni nyo kito selaku ni, kito duk kurun 15 ni, kito keno jauh lah pegenge hok tadi tu. Pegenge tajsim tu. Deh. Buleh kalu pegenge tajsim ni belawe dengan muhkamatil ayat. Deh. Quran Karim belawe, canggoh. Kalu kito nok turut sungguh, tok leh pege lagu tu. Tok leh pege seperti mano berbentuk lagu tu. Deh. Pah kalu kito nok mundur sikit lagi. Kalu kito kecek nyo, usul asal buleh hok Abdullah bin Sabak tu, oleh kerano Abdullah bin Sabak hok asal tadi tu, dio Yahudi. Kecek mulo doh akidoh pege Tuhe berbentuk, berupo ni daripado Yahudi. Lagu tu lah kalu kito tengok ore ngaji ilmu perbandinge agamo, caro-caro pege nge Yahudi lagu tu lah. Pege Tuhe berbentuk, bertempak, ado anggoto. Mako Abdullah bin Sabak tadi tu Yahudi tu. Yo masuk Isle. Masuk Isle wallahu a'lam lah. Yo niak yo gapo. Cumo dio lah ore mulo-mulo bawok. Oleh kerano yo ado kese Yahudi lagi doh. Ha, pendek katonyo, akidoh mujassimah, kalu gi dale Yahudi. Lepah tu disebar oleh Abdullah bin Sabak, neh. Lepah tu Hisham bin Hakam sakni, lepah tu gi besar caro sare Muhammad bin Kiram Sistani, lepah tu mari hidup mulo pulok maso Ibnu Taimiyah, neh. Lepah tu habih itu mari hidup mulo pulok maso Muhammad bin Abdul Wahhab. Ha, lepah tu hinggo sapa kito lah ni. Ha, tu yo panggil penyakit tu, penyakit tajsim atau ore bawok alere tu ado lah ni. Cumo ore bawok alere tu tukar namo. Kalu kito kecek mudoh, yo tukar namo daripado pengikut Wahab jadi Salafi. Sebenar Salafi tu hok Ibnu Taimiyah tu, kalu kito nok kecek caro detail sungguh, kelimoh pengikut ana Salafi. Sayo ni hok salaf. Kelimoh Salafi sungguh tu buke salaf maso iko tahu noh. Buke. Iaitu Ibnu Taimiyah. Sebab Ibnu Taimiyah ngaku dio Salafi. Makno kato ore hok duk kato Salafi lo ni buke denge makno 300 tahun. Denge maknonyo Ibnu Taimiyah. Jadi Ibnu Taimiyah tu hok sungguh. Pak Ibnu Taimiyah mati tahun apo? 728. Makno ore kurun kelape. Buke salaf lah yo tu. Ha, deh. Jadi sebenarnyo ore duk wok alere salaf ni, dunio sekare ni, kato dio ni dakwoh salaf, ana Salafi, sayo ni ikut salaf. Ha, deh. Hok sebenarnyo mereko tu Taimi, iaitu Taimiyah. Cumo yo susup Taimi, yo gi salaf. Neh, kalu kito gi kaji semuo tak ado lah. Kalu kito gi tunggu. Neh, huraie dio tu, huraie dio kato, huraie dio lah, huraie dio kato dio salaf lagu tu tu deh. Tak ado lagi pado maso kurun awal, kurun 300 tahun awal, hok salafus soleh. Neh, salafus soleh makno tu daripado Abu Hanifah kito tepak musa tak ado lagi. Huraie pelik-pelik yang wak wi keliru. Ore awe tu berjihah, bertempat, beranggoto. Tak ado, tak ado, tak temu sabut daripado salafus soleh. Kalu yo kato ado pun yo diri perase, hakikat buke murad. Ibarat katolah ibarat kitab, kito katonyo, ha ni Abu Hanifah kato, ha ni kito kato deh. Hok tu yo perase sore, sebab dale hati mereko ado zaigun. Zaigun. Ha, deh. Jadi, keno pun jadi, yo napok conok kok tu deh, ke. Jadi perase kok tu habih. Jadi waham habih bagi dio. Ha ni, ibarat ni, ibarat ni, dan sebagainyo. Ha, tu sajo. Mako, deh, pusing pertamo gi sajo. Jadi, kito pun buleh tahu sejaroh. Sejaroh tu, sejaroh caro ringkah. Buleh timbul pege lagu tu pado saat ni. Neh, daripado akhirat hinggo sapa Muhammad bin Wahab, sapa keno ni tukar namo, neh, daripado pengikut mak jadi Salafi. Salafi sebenar buke salaf tu, ingat oleh deh. Buke salaf 300 tahun awal, iaitulah Taimi. Hok sungguh Taimiyah tepek-tepek. Tepek-tepek, bakal soyok tepek ore. Cumo itu, apo dah? Dio takut, deh. Dio takut sebut namo Taimi tu, takut, anu nah. Takut buke, deh. Mudoh-mudohnyo buke hok salaf 300 tahun awal. Itu dio Salafi, sebenarnyo Taimi.